marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to diperbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Marsoara olopolo mahamu pabuahon, batu begehon hatai, pasar hamumai rodi ujungi tanoon, dok hamuma nunga di palua Jehovah naposona si Jakob, marolopolok tu debata maho, ale sadok tanoon, eddeho kamuma hamuliaon ni goarna, marmulia mabahen hamu puji-pujianna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, holan alani asini roham sabingdo umbain na terbaik kami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbagahodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak, marpungu marhite-hite goarmu, lehonommu do na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangiduan nami, leom ma natau hangoluan nami, leom ma dihami salileng dihasianganon, parbinotoan dihasitongami, doho dihangoluan salileng nileleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahita saluna. Maredehita siap buku ede nomor 30 ayat 2 taba 4. Tangihon hamuma patik ni debata ima natar surat di Matius 20 sada ayat 22 songonon ma didok disi. Ai jalo muna do saluhut nasa na pinangido muna di bagyasan tangiang muna anggo na porsea hamu. Ido sahakna atong rak mangidugogo mahita laho mangulaho no bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon au bartu patikmi. Amen.
Maredehita siap buku ede nomor 210 sada ayat sada 2. Tatopotima dosata. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhuna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasasan ni dosa. Roma hamutuau asa mangoliu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita siap buku ede nomor 214 ayat sada tabatolu. Yeah.
hata ni debata nagabe epistel di parmingguta di bagasan mingguon, ima natar surat di ulau ni apostel 10 onom, mamuka sian ayat 10 sia saha rodi 34, tajahama marsikap sorin. Alai dung diida iduk somangi, na so adong be pangomoan si hirimon siam paropuani, ditakuk ma nasida si Paulus doho si Silas, disarat ma tuonan tujolo ni aka pangarajai. Dibaritaho do adat na so jadi jaloon manang ihutonon nami, ai halak rom dohami. Jadi dung leleng dilisingi, didabuma nasida tuhurungan. Didokom ma si jaga hurungani mangaramoti nasida si tutu. Alai marea tongabor ngini martangiang ma si Paulus dohot si Silas mamuji debata dipatangi tangi aka na tarhurungi. Gabe tarsunggul ma si jaga hurungani, jala dung diida talak do PHP aka pitu ni hurungani, disita ma podang na naeng manikot ai diripu naung maporus akka na tarhurungi. Jadi dipangido ma palito dungi marlojong ma ibana tu bagasan manukap tujolo ni si Paulus dohot si Silas uhut akadot-dot. Jadi didok nasidama ha porseai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isini bagasmi. Jadi manigor diala ma nasida borngini diburi ima bogasni lising-lisingi dungi pitor tardidi ma ibana rodi sude nasida nasaripe. Ido sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Maredehita sia bukuede nomor 710 sada ayat tolu dohot opat. Napo selawi
Taha tidakon ma haporseao tai songon na hina tidakon ni dongata sa haporseao di sadok portibion rakma hita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea si ato di perbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo laho hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana paimamula sogo tutanoon manguhumi hala na mangolu doho na mate. Au porsea dito di perbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia doho dihasesan di dosa doho dihatai nama dok mula mangolu sogo daging ni hala naung mate doho di hangoluan na sora suda. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian ina lubuk baja.
tabegema titing ni huriata. Salam damang dainang tabegema titikta namasa do nama di pamasa ni huriata. Parhadu HKBP Batam Pasahaton, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Jala selamat datang madi ruas ni hurian naon rupe parjolo sahali romar minggu di huriat tahun. Saya di pasu-pasu de Batama pasorota sadarion ben sangap ni guarna. Parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu rogate manang martangiang. Doho topik minggu mananyakon hasonangan ni huta. Kedua, dak danak nasorang. Di basa-basa tuhata do dua dak danak buruk manang kembar di keluarga lumbang gaul inangi borus boru Sitanggang Sianwik Balu Center di hari Selasa tanggal 20 Mei 2025. Sehat do dak danaki suang songoni nang natorasna. Tolu ruas na baru. Mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriata ma keluarga Robin selain inangi tiarma Marta Laurina si jabat rap doho dua halak yang nakon nasida sian HKBP Pulau Asam Resort Pulau Asam neng tinggal di jodoh masuk ma di Wik Balu Center. Popaton ruas na pindah. Mamuka sadarion pindah ruas ni huriama Febrian Eliezer Slitonga do inangi Maria Elisa Sinaga sian HKBP Batam tu HKBP Gambangon Resok Simpang Padang Duri. Saya di Ramote de Batama nasida di Huria Naib Baru. 5. Tukar mimbar PGI wilayah Kepri. Di hari Minggu sadarion di Patupado tukar mimbar PGI wilayah Kepri di Huriata ima pamringguan pukul 7.30 WIB los Patupado papungu pelean amplop tu PGI diganu perminggon di nasadari. Onom kebaktian bulanan guru-guru sekolah minggu distrik 20 Kepri. Di hari Minggu sadarion pukul 14 WIB di Patupado kebaktian bulanan guru-guru sekolah minggu distrik 20 Kepri yang bertempat di HKBP Batam. Pinangingot matu saluhut guru-guru sekolah minggu asa mandohoti ulauni. Pitu, pertangyangan punguan ama PHD. Pertangyangan punguan ama PHD di Patupa di hari Senin 26 Mei 2025 di Bagas keluarga P. Malau Boru Sitanggang, alamat Royal Grandi Blok G nomor Sada Batam Center, masuk pukul 19.30 WIB. Walu pesta peringatan Hana Naik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 29 Mei 2025 Patupautado Parminggot ima pesta peringatan Hana Naik ni Tuhan Yesus songon jadwal namangihud. Permingguan sesi parjolo pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. Permingguan sesi kedua pukul 9 WIB bahasa Batak dan makatidakon haporseon. Los marhite titingon ma pabotohon tuhita saluhna masohok do partangan wi di bagasan mingguon. Sabtu ceria sekolah minggu. Orma jadwal Sabtu ceria sekolah minggu HKBP Batam di bagas mingguon tasosoi Jalapataru Akayanokota mandohoti ulauni. Di pos Lubuk Baja di bagas Situa J Simorakir Boru Siregar beralamat Jalan Pelamboyan nomor 5A Blok 6 masuk pukul 15 WIB. Di pos Muara Takus di bagas keluarga L Ritonga Boru Nababan beralamat di Muara Takus masuk pukul 15 WIB.
Pertanyaan sesi perempuan kegiatan fashion show di hari Jumat tanggal 6 Juni 2025 pukul 14 WIB di Patu-Pado pertanyaan sesi perempuan doho fashion show maringanan di Gereja HKBP Batam. Tu saluhut humas perempuan di WIK asa mendaftarkan ganu peserta sian WIK bena tu BPH sesi perempuan paling lambat tanggal 31 Mei 2025. Gladi resik di Patupa di hari Selasa tanggal 3 Juni 2025 pukul 16 WIB di gereja. Sabtu Sada, Bible Camp dan pelepasan remaja. Hombar tu program kerja tahun 2025, Patupan di seksi remaja do Bible Camp dohot pelepasan remaja kelas 12 di hari Jumat dan Sabtu tanggal 6 dan tanggal 7 Juni 2025 maringanan di komplek gereja tatangnya konma asa mardalan uloni dohot denggan ruas namar sahid tatangnya konma dongata na tongon di bagasan parsahitan asa dilehon debata hamaluman tunasida guar-guar namar sahid bema taida di layar videotron manang di titing na adong di hitam. Bunga altar, sumbangan bunga altar sadareon ima sian keluarga John Daniel Siburian, inangi Vivian Borusitorus, sian Wik Batam Center, saya ditambah di Batama pasu-pasu tunasida. Saplopat sumbangan tu kantor dohot Bagas Huria. Di Jalur Huria tado sumbangan pengadaan AC dohot gorden tu gedung kantor dohot Bagas Huriana baru. Jala diterima do yanakona ima Rafael Osbonor Desterius Nebaho tu di sekolah SMA Taruna Nusantara dengan jalur beasiswa. Saya ditambah di Batama pasu-pasu tunasida. Saplima perekrutan guru sekolah minggu B Mata Jaha sendiri. Soso Boy Mata Jaha sendiri. Ucapan selamat tahun. Saluhut parhalado dohot ruas pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas nihuria namar ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason di bagasan minggon. Saya di pasu-pasu debata gok dame nang lasni roha. Parhepengon saldo akhir pertanggal 24 Mei 2025 105.399.393 rupiah. Songonon mat warta jemata di minggu sadian saya tuhatama mandongane hita muliate. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama PHD.
Margarita siang kuete 246 ayat 4 tabba onom. Disodo hameli Tuhan, hami natinupam, marpungu di tonga bagas jorong, madok mauliate, marhite-hite, hasangapon, guarmu di tonga-tonga ni pamujion nami. Atongali Tuhan, neng tanyon nami ma, hatam nabadia, songon bohal di partodion nami, gohi rohan ang pikiran nami, marhite-hite, todim tod di perbadiai. Asalam takas hami lau manangihon jala lam mengetusi hami di parbue di partodion nami nungarade bi hami le Tuhan atong rab dohoto mahami laho tumangyosa. Amin. Shalom adhita saluna di damang dainang nani holongan itu te Yesus Kristus songon hatani debata di parsaurata di minggu tas sadarion ima minggu rogate natar surat sian buku ni Jeremia bidu 20 sia mamuka mai sian ayat pitu tolah hasmai tu ayat 14. Songonom maridok hatani debata tapayut-yut ma di bagasan rohat tabi rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna na hubaini jala tangyakon hamu nasida tu Jahoba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu songonodo hatani Jahoba sebaut debatani Israel unang olo hamu paoto-otoon ni panurang muna manang pangaruding akka na di tonga-tonga muna jala unang patangi-tangi hamu nipi akka na niipi muna ay si paoto-oto do na sinurakon na sida tu hamu marhite-hite guarhu dang ahu marsuru na sida ninna Jahoba ay songonodo hatani Jahoba molodung gok na 70 tauni di Babel ebatakku mahamu dohot pasitongokku tuhamu baga-bagaku nadenggani
asa mabuan hamu mulak tu ingananon. Anu ngataka suboto sakap akka nahu sakapi taringot tu hamu ninna Jahoba. Sakap hasonanga dotahe dada tu hamaguan. Asa ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungutom muna. Jadi pajojo muna maahu uhut laho hamu martangi yang tuahu gabe tangi honok kuma hamu. Jala luluanmu nama ahu laos jupang hamu. Molotung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamu maahu ninna Jahoba. Jala mulak pahenokku akan terbuang sian hamu. Jala papungoku hamu sian saluhut bangso parbegu. Doho sian saluhut inganan habolongan muna nasailaon na hubaini ninna Jahoba. Jala mulak hamu banoku tu inganan habor hatamuna hian laho terbuang. Ido sahana. Damang dainang naniholang ito ta Yesus Kristus. Guarni mingguta ima minggu rogate. Namar lapatan martangiang ate. Setiap sekali setahun selalu do dipaingot ruas asa ingot di tangiang martangiang. Bohadong do pehita manginang madok martamiang lau manguluhon beta martamiangin adong do pehita nadong do pesakita. Apa yang molo perbedaan di tangiang do tamiang beda do ate. Tangi tami asing do kan namang molo di kamu sarupa do baahani artini tangi iso penakidokon ditangihon debatado dua mang natulu na marpungu ina paraginda nakinate dua mang natulu na marpungu ditangihon debatado Jahobado ia tangiang munai. Doa adalah napas kehidupan. Alai sejuk-juk doon di jamitahon di tonga-tonga ni ruasnya HKBP. Alai torok dope HKBP naso maboto mabahen tangiang ate. Molo taperiksa manginang pertanyaan tai bahwa adong do kemajuan mang na kemunduran. Di acara tai majo. Ang do kemajuan mang na kemunduran di pertanyaan ni keluarga. Adong do inang? Ada. Adong do amang? Di dia. Di dia mah kemunduran nai. Ido. Dang martangi yang be sian perjabu. Kemajuan doi? Mana kemunduran? Kemunduran ate. Memang molo tabereng ya harus ada pengalaman ko manginang taringok tu na martangyangon. Adong dus ada ruas na berani majalo pertangyangan di bagas jabuna jolo masuk impus. Ibu tahamu na amang aha impus? Aw tu ama do sukunok ko nate molo tu ina dang iboto impuso nate. Ibu tahamu na amang aha impus? Aiso impus molo sa galasin na. Tiga galas baru masuk impus amang. Ido. Jadi di doa matang masongonon. Ay masuk betul jabu na pertanyaan. Adong datang ibadah dia carai tangiang sen perjabu. Ido masaha mak. Mara di mano keluarga dah mabet tangiang. Siap amang. Itor inna perjabu ido. Dungi do mak martangiang mahita. Ali Tuhan debata nami nunga marpungu ham ya karos ni huriam di tonga bagas nami. Ali di botoho dari Tuhan di pertemuan nami on ay napajupang doa na isukul ng diakonis doau asa di jabu nami pertangyangan saksina di toruni manggaima inna. Alay dang sadario na Tuhan pertanyaan na di minggu na salpu do Roma mo sing inangi manudati tu minggu depan mada amang inay nang diakonis ma
Jala tong do musengan di bona ni manggai saksina ina. Mulu dibagi hamu tangyangi manginang bohado. Merparbue do petangyangi. Manang na gabe tangyang parsorakat do. Manang na tangyang gabe partutuhad doi. Dang merparbue dape. Ay mekel na marua si mabege kan. Dung sidung pertanyangan. Ay adong do dipatupa keluarga amang si panganon enak. Alani alana hamu do patupau namang si panganon ni. Batong ma keluarga na mabay tangyang enak. Uidu hate enak. Memang amat tahu semangat alanung nggak masuk benakin impulsi ate. Dungi do ibana martangyang mahita asa marsi panganon enak. Ali Tuhan nunga rade besi panganon di jolo nami. Jalan nunga las rohani inat takku mangalop pasi panganon naing panganon nami. Ali Tuhan adong nahurang. Dang di parade inat takku piringmu Tuhan. Ina. Dang olang hatai amang inang. Memang nyata. Di tonga-tonga di tempat pelayanan kunahinan. Coba kita bayangkan Bapak Ibu Saudara-saudari. Orang bisa berani berkata dan berdoa oleh karena masuk impuls. Bukan karena dipenuhi oleh Roh Kudus dia berdoa. Alanido didok di hatan dia batapa somal-somal mah dirim nina. Ay molonga somal hita berarti somal do hita dang mabiyar. Sarupa di songo si panganoniate. Alana tapa somal-somal do yana kota mulai umur 6 bulan memakan nasi. Somal ma ibana mangalang si pangano sahat tu nama tua. Nang songonido hita di bagasan tangiang. Molo tapa somal-somal do derita martangiang. Ba somal nama hita martangiang terus sahat tu ajalta. Di damang dainang nani holang atau Yesus Kristus. Alanido di guar di minggu sadar imam minggu rogate martangiang jala di paadar doi doho topik minggu sadarion didok di topik minggu manangiakon hasonangan nihuta manangiakon hasonangan nihuta dia dona didok na hasonangan dia dona didok na kesejahteraan jadi ditikipida autu baltamon tergudang dodong aku mana leponau. Mantap kali kau ya. Boru silitonga pindah kau ke Batam. Wah mantap kali lah kesejahteraanmu torinna. Tebunejo sonang manokku disi. Huingo UBG HKBP Batami HKBP nabal gadoi inna. Jadi narohakku di bagas rohakku. Hado artini hasonanganon. Hado arti kesejahteraanon. Berarti mereka memikirkan kesejahteraan itu hanya sebatas saham manginang gaji ate hanya sebatas gaji. Jadi mangarato maaka pangarato tu Batam taburu da di Batami sejahtera do gaji apalagi mau karejo di PT inna kan ay molo nu ngalembur badang binoto 30 juta dapok na inna sejahtera. Suku-suku sejahtera do na karejo di Batam sejahtera do na karejo na di huta-huta. Damang dainang bohado tutu hatani sejahtera dohot na marahasonanganon. Bukan hanya cuman kebutuhan jasmani. Dang olang kebutuhan pangan dan papan. Hasonangan manang kesejahteraan na didok na disi menyangkut doi pakilalaan dohot partodion. Pakilalaan dohot partodion. Sonang pakilala aku bah enak. Sonang partodiok kubah berarti dausian haguturon, dausian bada-bada, dausian parporangan, dausian akan nama biar-biari hita rasa takut. Sonang berarti damai, shalom. Idola patanna molo masuk kita tu jabu, tu sada jabu selalu mengucapkan kata shalom. Berarti sonang rohata naing bongo tu tonga bagasi. Sonang rohata keluar hita sejabuta bong musik kita tonga bagas jabuta shalom. Ada kedamaian yang kita jumpai
di dalam rumah kita. Ido na didok na nakingan kesejahteraan, hasonangan. Bukan saya sejahtera karena saya mendapat gaji yang sekian. Godang dojol mamanginang, godang hepengna, godang gajina, alay dang besonang, rohanang, pikiranna. Jadi sebelum sentralisasi, molonung gak dapat bula dobola sama nginang, rapak mahita dah inna si tua matong sude dohot akka ruas, itahu tu semasian wik inna. Ditiklah mabe programo ni ba nggak dak duk ngin na jantung alanya ha manakingan ni laho makatai kesejahteraan na full timer molonu nga sahat tu kesejahteraan ni urangi hamu namai adang tang nasai gajina enna boy do malopok-lopok jantung ni full timer molonu nga di bagasan program ditiki so sentralisasi ate gawe jantungon sebelum menghadapi peperangan. Jadi namang dahinang kesejahteraan ni dok nak kisopuha sejahtera do kita namar huria di HKBP Batamon. Boha sonang dorohata namar huria di HKBP Batamon. Sonang dorohamuna ina masuk tupungan ina Lubuk Baja. Sonang dorohamuna amang PHD masuk tupungan ama PHD. Sonang hidup perjulu hasonangan niroha berarti moladong hasonangan niroha berarti kita lakukan dari diri sendiri. Ina kikurni ina punguan ina Lubuk Baja teh. Aku mulai dari diriku sendiri melakukan sikap yang baik. Inna naki di ayat saplopati jadi jupang hamu ma'ahu ninna jahoba jala mulak pahenoku akan terbuang sian hamu jala papungoku hamu sian saluhut bangso parbegu dohot udutna molo tamulai sian dirita laho madapoton hasonangani kesejahteraani baru pe tulu warma tamulai musikani. Jadi damang dainang unang perjulo talului kesejahteraan tuluar alai di tonga-tonga ni keluarga tadang sejahtera ate. Unang saya tadok tu dongata mardame hamu keluarga ni sia dunang unang marbada-bada hamu hapeng di keluarga na sodame ate. Alan nak idok di korpungan ina Lubuk Baja. Aku mulai dari diriku sendiri melakukan sikap yang baik. Aku mulai dari keluargaku melakukan apa yang dikatakan oleh Tuhan. Alani molo didok minggu tasadarion manangyakon hasonangan ni huta berdoa untuk kesejahteraan bersama namar lapata doi sumakapi doa patupahon hadamion. Manang salom di huta manang di luar di dia hita tinggal manang maringanan. Jadi manginang ditiki melayani di Pulau Samarinda gudang doruasu karejona madalaton hepengiate ado guarnita he bahasa alusna lentinir do tahe lentinirate. Jadi adong doli do anak boru hujupai do nikuma di dia doho disuruh debata tinggal di son inang inna hado na diuloko di son pada laton hepeng berarti nunga sada tanggung jawabmu pada laton hepeng molo nunga dilo debata tu ho hepengi pakai mai manuhor tano di Samarinda. Bican adong hepengmu, molo dang adong anon hepengmu, molo godang hepengmu di tiopo, berarti pakyomu manong ano naso tuding ganda, marjuji manoko, lama hona tu kafe, tu dia diladeni homan non akana asingi. Gabe dang buabe hohot, di tano naong di pasaha jahoba tuho, di tano liat Samarinda niko. Adong mana mabege hataki di tu horma perumahan di tu horma tanona laos di sima tinggal saha tu nama tua ale adong mana so mabege gabe hangus hepeng nasude di lario jolma hepeng nasude gabe mulak ma ibana tu bona pasogit laho mangalului tanoni na asing.
Alani damang dainang diduk nakki di bagaimana cara kita supaya kita sejahtera? Inna. Berarti dari diri kita dulu kita bina supaya hidup kita sejahtera. Unang majo hasonangan ni huta hati. Hasonangan di keluargai majo. Boha akka inanami. Sonang do pakilalamuna akka inanami di labung ni amata. Hah? Sonang do pakilalamuna akka ina di labung ni amata. Bohamu akka ama. Sonang do pakilalamuna di labung ni akka inata. Sonang. Adong do dia madang sonang mulai jaba ma inataku ago. Dang biar bergerak tu dia inate. Ide kosong ni kosonang. Hama kaya nakon nami naposo remaja. Sonang doro hamuna. Kalian dekat sama mama papa. Sonang. Ikoni dotong. Berarti molo sonang dorohani inata di labung ni amata. Sonang do amata di labung ni inata. Berarti mana ibek kamu gabe sonang akka amata. Ala so ulo marepe-epet. Ala so ulo se holang na se kuat suara nate. Ay molo ama dibagi suara ni ina kuat marepe-epet. Las dorohamu nakama daong. Idu mabes sonang. Berarti sonang ada damai, sadani roha, saling kerjasama, saling mendorong, saling membantu. Malah nunga terujuti berarti sonang maroha ni keluarga, mian di tengah-tengah ni keluarga. Damang dainang nani holong atau Yesus Kristus. Alani ita mulai maisya dirita unang dosai na daw ta dungdung hape na jonok so ta aturehon. Mabay sonang rohani amata inata geleng ta keluarga ta ma jolo ta pareso mai. Asa sonang nasida ba ikon gabe ama ina partangiang mahita. Ido didok di ayat 10 tolu. Jala luluamu nama aulas jupang mahamu molotung dilulihamu ausian nasa rohamuna. Gabe wingo musengkur ni ama PHD ate. Didok Tuhata Yesus. Idok Tuhata Yesus. Hudo dalani inna kan. Labok di bana mado. Unang doko kamu tu ngamang PHD. Didok Tuhata Yesus. Hudo dalani dangi ate. Ale mangelek do kan. Didok Tuhata Yesus. Udalani inna mangelek. Di patu do Tuhan ido dalani. Dungi museng didok molotung pegale doho inna naki didok dia 10 toli ate. Molo gale ho di pardalanami udo dalani. Alai molo diluli ho wow sian nasa roham. Unang ulang medok konetongan. Didok Tuhata Yesus. Udo dalani inna museng. Alai maret dia diko dituak. Ate dang ngoloro tu Tuhani maret di holang sebatas di jabu alai dang rotu gereja dang rotu pertaniangan damang dainang dan hoto ta Yesus Kristus dungi di ayat 10 nakingan di ayat 10 sada anu ngataka suboto sakap akan nahu sakapi taringot Tuhamu adong dona so diboto sakap ta. Adong do diboto di bata akas naso iboto Tuhan sakapta di tonga-tonga ningoluta? Tidak ada. Aliyado Tuhan ni mangalihon sakap narua tuhita? Danga dong. Sakap na uli do di bata tuhita. Sakap na dinggad do na di bata tuhita. Alay sejuk-juk do hita madok songonon. Say didok sakap na dinggan sakap hasonangan. Hape ida ma masa do akka hasu saat diau inna.
Didok de batasa kap na uli na ding gedo na di patu-patuaw. Ale masa do tua parsahiton, masa do tua parukilon, masa do tua hajahaton ya kaya nakoku. Ale pak masuk do tupungan ina, masuk do tu situa. Alai pangalahoni gelekku dang adong natama. Mana sakap ni debatai tuau inna. Bodo songoni tubuh di bagasan rohat tadamang dainang. Sahira nasopas tahilala tuhatani tuhani. Alani naki didok di ayat 10 sari. Dang ya debata mapai sakap narua maradopo kita aka sakap na denggado ido nataida maradopon bangsona natar buang tuha buangan Babel. Alani naki didok tangyak kemak. Berdamai mahamu bangsa Israel. Jumolo ma keluargamu na mardame-dame. Jumolo ma keluargamu na ihamuna di bagasan sadani roha. Molonunga di bagasan sadani rohamu. Bahkan tano naso hulanina tuhamu. Iko kupasaha tuhamu na gabe tano na maduma. Damang dainang disom mahita ikot takas mangatusi jamitaon. Molo sakap hasonanga do disakapi Tuhan itu bangsona bukan berarti dangadong be akka persoalan, dangadong be akka hamaolon. Damang dainang jolma yang mengikut Tuhan bukan berarti tidak menghadapi persoalan. Jolma yang semakin dekat kepada Tuhan akan semakin berat tantangan di dalam hidupnya. Jadi molo adong narudut di tonga-tonga ni masalah tadamang dainang bukan berarti rancangan Tuhan yang salah. Tuhan tidak pernah merancang kecelakaan kepada manusia. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Molo adong narudut, adong kegagalan, molo dang mulus netadalani mungkin itu kesalahan kita sendiri. Songon inat tadoi nama jahit ate ruduk do bonangi aledung sidung dijahit boha ulido jadina. Songon ido nang perngulut tadi portibion ruduk do perjalanan kehidupan kita. Alai ada Tuhan menjarum asagabe uli di perdalanan ni ngulutta damang dainang. Tetapi mungkin kita harus tetap sabar. Dengan kesulitan dan tekanan hidup apapun, jangan ambil keputusan dari diri kita sendiri. Jangan mencari jalan aman, bahkan sampai harus mengorbankan iman. Tetapi jalankanlah penderitaanmu itu di dalam jalan Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Molate male Tuhan dipakuling hodo pehami mertehite hatam nabadiaon. Diajari ho hamele Tuhan asagabe ama ina si partangyang. Mertehite tangyangi male Tuhan naing odihol nami. Dia kaya nakon dia kapinopar nami naong pinasahami. Atau ngale Tuhan saya ajari mahami gabe ama ina si partangyang asa gabe si padohot ale Tuhan dia kaya nakon nami gabe anak si partangyang nasida. Asa maritehite tangyang nami ale Tuhan di lam takas panadaw nami tuadupanmu. Atong pasu-pasu mahami hami akar ruas muna marpungu di apalatikyon. Leo madihami ale Tuhan gogo, leo dihami ale Tuhan nang semangat nang sadani roha. Di tonga-tonga ni keluarga nami ganduk marsada-sada. Asa marsadani roha mele Tuhan dinalaho mengajar-ajari akka yanakon nang akka pahopun nang akka pinopar nang pinasahami. Di bagasan sadani roha ya le Tuhan jupang do nang akka pasu-pasu nasakoy. Aido le Tuhan di patu do ko maritehite ama anak do di porbadia. Sada tolu pangulaun alisada do ale Tuhan ala dame jala di bagasan sadani rohai gabe terwujud ale Tuhan kekuatan maritehite tod di porbadia. Nang songoni mahame le Tuhan, nang berbeda-beda ale Tuhan, nang akasipa nang karakter nami ale mersada mahami di bagasan sarana sakoy. Lao manguluhon rumah tangga nami be. Asa totong ale Tuhan, rumah tangga nami, rumah tangga na berbahagia jala rumah tangga na toktong. Naho, nasuan, namian di bagasan ngulu nami.
Atong pargogoy mahami songosada keluar songosada orang tua dinalaho marmudumuno akayana ko ng pinasahami. Gogo na sakoy maliton pakon nami. Asa bisuk na sakoy marbisuk kami lah mga jara-jara kayana ko nami di zaman sonaryon, di zaman globalisasi yang semakin canggih. Naboy mangay rohanya kayana ko nami mga lupa ko. Alay Tuhan, saya pargogoy mahami songon serenatoras laho mendampingi nasida. Asa maritehite tangyang nami nang pedao do na jonok boy ma maritehite tangyang nami hona mangudihon nasida siya nakaragam niya kaparmaraan. Atong pasu-pasu madiragam na nilutangan nami. Pasu-pasu oleh Tuhan dia akan nasinakap ni roha nami dito nga tonga ni keluarga nami be. Dang sakap nami sakap mo manasaut dito nga tonga ni na dipangido ni roha nami. Pasu-pasu disudia akayana ko ni ruas ni huriam. Di sihaitehon si bermagodang ale Tuhan daw akapanahito di akayana ko ni ruas ni huriam di tonga-tonga ni persekolahan lano male Tuhan bisuk di tonga-tonga ni perkuliahan totong ale Tuhan ho na manuntun nasida untuk mempertanggungjawabkan jalan menyelesaikan dia studi naong ditentuan nasida di tonga-tonga ni ngulu nasida. Asa maritehite ale Tuhan Jepang nasida maka selas ni roha maritehite aka ulaon naong dipatudoko nanang si patuamu tu nasida maritehite biar mida Jehovah. Atau ngale Tuhan saat ngamoy pasatame le Tuhan daging nang dinami. Naing gudu tonay male ulam nami di bagasan sadarion. Atong paborhak mahami le Tuhan di bagasan dame na sumurong na sapoi. Dinalaw manguduti akaulon nami homa na toktong na majeluani sude akalakan nami. Molati male Tuhan. Pasu-pasu kami na marpungon. Pasu-pasu na akaruas ni ruam na subay marpungon rapdo tami molo ala ni parsahiton. Leon na Tuhan di hamamalum ni parsahiton di pardagingon. Molo alanya kaulaon nariko na suboy tinggalon na sida. Toktong mahuali Tuhan na mga ramotin na sida. Pahingo na sida le Tuhan tu hari minggu na neng roon. Mangalehon tiki na sida lao marsao rakdohot tami. Molati mali Tuhan. Macegudang do na dipanggido hami alay patar doy dia do pamu. Atau ngali Tuhan jaka panggido namin ang dipasat tami le Tuhan. Jumolo uras sami sa nakadosa pangalason nami. Maritahiti Tuhan Yesus Kristus ako pami. Martania kami tuho. Amin. Tapuji matuhatta los disomahita pasahaton peliatan. Sakit
tangya koma peliata martangyang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut sida leona denggan do nasa ulibasan na malutus. Hupasat hami ma sian na nilon mitu hami pelan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jalaramoti asa parasya kami peliano patimbulo na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marite hite todim. Asalam hutan dahami godang ni silalon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau lihat itu ho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Di Banua Gijang, saya pinarbadi amaguarmu, sero maharaja onmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadari ona hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihon tu bangucunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di parsar madamena tutor ditabe. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna horas.